Piciocheddu bellus, chi 'oleis fai is marineris cumenti a tziu de 'osatrus tocat chi impareis calincuna cosa de issu. Custa est sa barca famada chi at permìtiu a George Washington de giumpai su Delaware. Ajo piciocheddus, acabedda! Intzandus, custu est Noa, su primu marineri de sa storia. E in su tempus de su viàgiu iat pròpiu dònnia noti po coranta dis. Ehi, o piciocheddus, si nci ant a bogai de innoi! Custa est sa figura de unu marineri potenti, Simbad, su marineri prus mannu de totu su mundu! Ma tziu Popai, si as nadu ca tui etotu fias su marineri prus mannu 'e su mundu! E intzandus, est beru, u' 'orta apu atobiau a Simbad su marineri e dd'apu sterriu. Ah, non la contas, tiu Popai? Duncas, Simbad biviat in un'isola atesu atesu, in mesu de s'Oceanu Pacificu. Nemus mi podit scudi. Lampu! E beh! Spiccau! Cè, tiu Popai! E bochidu t'at? Immoi lassaimi acabai su contu, lassaimi acabai! Ci fiat su botu de spinaciu cosa mia, fiat arrumbuendi deretu deretu a su carropu candu. Bravu Popai! Faghe bilu intendere 'ene su punzu tou una o duas boltas! Evviva Popai, evviva! Po custu mi nant su marineri prus mannu de totu su mundu.